Arweiniad cyflym y llyfrgell i archebu llyfr. Archebu llyfr. Os oes yna lyfr penodol rydych ei angen ond ei fod ar fenthyg, gallwch ofyn i'r llyfrgell gadw'r llyfr chi. Mae hyn yn anfon neges awtomatig, felly pan gaiff y llyfr ei ddychwelyd bydd yn dangos eich bod wedi ei archebu. Gwnewch yn siŵr eich bod wedi mewn cofnodi'ch cyfrif yn y llyfrgell. Chwiliwch am y llyfr ydych ei angen ac ar ochr dde uchaf y sgrin lle ceir cofnod o'r llyfr, cliciwch ar Cadw llyfr. Bydd angen i chi dewis o ba lyfrgell y byddwch yn casglu'r eitem pan bydd ar gael ac yna clicio ar Cadw llyfr. Cofiwch efallai bydd restr aros am eitemau sy'n destunau craidd. Gallwch ganslo eitem o'ch cyfrif trwy tab Eitemau ar Gadw. I weld rhagor o adnoddau'r llyfrgell ac i gael help, edrychwch ar y fideos Sut I ar sianel YouTube y llyfrgell. Edrychwch ar canllawiau astudio Moodle neu'r tudalennau astudio Google Site newydd. Anfonwch neges e-bost at dîm y llyfrgell yn libraryros@gllm.ac.uk neu neges Twitter yn @llandrilliolib.